Mae spikes a Catherine di digio dwi'n Disgo dwi'n ein. Yr orsedd. Yr orsedd. No. H3. Be oedd H3? Band oedd H3? Ie, dwi'n meddwl, Kendall a Dylan Hughes. O ie? Dod. Y ddau ddryma'r cyrff? Y ddau ddryma'r cyrff, ie. Wel. Rhaid ni'n gwybod amdani nhw. A hon ydy'r, wel, egin yr arddangosfa. Ie. Am hanes cerddorol Dyffryn Conwy. 67. A wedyn, erbyn y trydydd bod fyddwn ni'n 2012. Sen segs ar y geriach eraill. Y grwpiau cyfredol, chi. Ti'n mynd ni mellt yn un, does? Mae gynnu ni... Mellt, dwi'n gen ti'r... Emyr ac Elwyn. Y director i fan hyn, basically. Gen ti'r mellt, Emyr ac Elwyn, Tuduriaid, Owain, Selwyn. Tuduriaid, Owain ac Awen, Selwyn. A bod Asbri dwi'n dda, ie. Emyr ac Elwyn. Ia, Gary Williams, wrth gwrs, Emyr ac Elwyn. Ie. A mwg drwg, o'n i wedi sylweddoli, mae grŵp o Dyffryn Conwy oedd mwg drwg, sti. Ie, rhai o'r mellt. O, ia, wir. Ar ôl mellt, orffan, nath nhw droi mwg drwg. A wedyn nath nhw ymlaen i ffurfio Christmas. Ie, nath nhw stopio. A wedyn nath nhw ail ffurfio efo y bastad fôn. A wedyn troi'n Christmas. Ie, Bryn Fôn, wrth gwrs, Drinog Marw. Christmas, ynddo, felly. Ie, rhi bach o ddadodiad. A wedyn bach o fwlch wedyn, 75-ish a 83-ish. Reit. Prynadd cyrff gychwyn dim ond. Reit, ie. Ond... Tybed be oedd y... Na, tybed be oedd y rheswm am hynny. Difyr, de. Wel, nawn ni gawn ni... Ti'n meddwl? Beth y cyfnod yna nath Coronation dechrau? O, dwi'n meddwl. O, S4C, illa de. Yn bosib iawn, de. Ie. Dyna mangan fan, de. Ella bod na jyst gormod o fiwsig Saesneg safonol. Bosib Cymru efo'r un mynadd neud. Cool. O iawn, nawn ni ddal fyny fo'r arddangosfa nes mlaen, ond fel da chi'n gweld mae'n dechrau Cymru siap.